Изеннер, сірернең хада Сибдей Том, мин Хан Тигірдеңер мында позымның пілгенімні чоллап парчам, я, піліс хоостыра, сын піліс хоостыра чоохтапчам мин аны. Кем пілбинче, ну, кем пілбинче, оларға чоохтапчам, а киртінминчеткен кізілерге, пілбинчеткен кізілерге хала парча киртінерге, а киртінерге сағынарға хынминчеткен кізілерге хала парча істезерге. Мин позымның істезіглерімні ит тускам, аннаңар чоохтапчам пу чоохтарны, я. Ӧӧн піліс хоостыра, сын піліс хоостыра, я, наука хоостыра тіпчебіс. Амды Хан Тигірдеңер чоох парчабыс. Хан Тигірді пастағы кӧріглерде мин анда чоохтаам Холайдаңар, Холайның хыри-пазы чоғыл, я, аның Хан Тигір, я, Хан Тигір ол Холай паза хатығластың оңдай ниме, я, хатығластың ікі ле оңдай пар, я, оох-теектер пар, аның пірігістері, я, частица вещества тіпчелер, я, паза гравитационное поле теен іткіс кӱзі пар, я, ол хатығластың ікі ле оңдай пар, я. Анаң андар олар хайди удур-тӧдір тилісчелер. Іткіс кӱзі хоостыра, олар чахталыспинчалар піди, я, удур-тӧдір тартыспинчалар, іткілесчелер, я, прай тилістер. И прай Хан Тигір ол чылтыстарның толымнығ ниме, толдыразынаң тол парған, я. Анда толбаан орын чоғыл Хан Тигірде, прай толымнығ ниме, я. Хан Тигір хыри-пазы чох ниме, я, ол прай толымнығ. Анаң, я. Ам сурығ, нинҷе пістің Хан Тигір пар? Піреелер тіпчелер, о, пар параллельные вселенные, я, піске хынчабыс параллельные вселенныйлар идерге, я. Ноға пу сағыс алҷаас сағыс? Аны піл поларға чарир оңай сағыстаң, пазох сағынарға ла кирек, я, орта сағынарға кирек. Холай, піс ам пілчебіс, Холайның хыри-пазы чоғыл, я, ол хатығ ниме тығырылбас ниме, я, хатығ нименең тығырылча чоғыл, я, аны. Аны пілзебіс, піс пілчебіс, я, Холай пір ле. Паза Холайлар чоғыл, Хан Тигір, ол пір ле, хыри-пазы чох Холай, ол пір ле. Хан Тигір андағ даа пір ле. Прай толымнығ, ол чылтыстарның, я, планеталарның толымнығ ниме, я, оох-теектернің толымнығ ниме, ол идӧк пір ле. Хан Тигір пір ле. Параллельный вселенныйлар чоғыл. Ол физика хоостыра ол иділбес ниме. Ол иділче чоғыл, аның сылтаа чоғыл иділерге. Холайны тығыр полбассың пірдее нименең, я, ол тоозылбас парбас нименең. Я, андар чахтап саларға паза чох хайдағ-да Холайларны хоза, Холайларны, я, Холайға Холайны хозарға, я, ну, ол алҷаас сағыс ол. Аннаңар Хан Тигір ол пір ле. Пір ле, я. Я, Хан Тигір ол сидік ниме чоғыл, мин аны пастағы кӧріглерде чоохтаам, я. Кем толдыразынаң, хайди тіпчелер, пілерге итсе, парыңар, анда сылтағлар, минің пар сылтағлағҷылар, Виктор Катющиктің каналына парыңар, істезіңер анда, я, аның логиказын, сӧстерін истіп, матлама ситкіп истіп, я, кӱстеніңер аның пілізін піл поларға. Оңар поларға. Амды мин чоохтап пирерге сағынчам, Хан Тигірде нинҷе чуртас пар, чуртас аймағы, чуртастардаңар. Хан Тигір пір ле, а нинҷе цивилизациялар. Мында идӧк иптіг сағынза, логика мындағ. Кізі пар, пар. Тіріг ниме бе? Тіріг ниме. Ікінҷілестіг сағыс. Пу чох, ікінҷілес чох сағыс, я. Пу тіріг ниме парды, я. А Хан Тигір ол пӱтпеен, я, позы Хан Тигір. Холайны хайди пӱдір ползаң, ол пар, я, ол хаҷан даа пар полған мӧгі ниме. Чылтыстар тӧрепчелер, урапчалар, пазох тӧрепчелер, пазох урапчалар. Ол хатығлас. Хатығластың чох полҷаң чоғыл. Вот мыны чоохтап поларға кирек паза. Пу цивилизацияларның чоохтанар алнында. Хатығласты, я, орыстап чоохтаза, обнулить нельзя. Аны чохха айландыр полбассың. Хатығлас ол урап парар, я, оох-теектерге ниме итіп, анаң хатап чыылып парарлар олар. Пазох кӱннерге айланарлар, пазох чирлерге поларлар, я, пазох оларды тоғылах тирлер, я, пу пасха чылтыстар чізе. Аннаңар хатығлас ол урабас, парбас ниме. Аны пілгеннер мының алнындағы философ андағ полған, пу гректер алза, Парменид аны пілген. Аны Лукреций пілген, Ломоносов пілген, аны кӧп хыйға кізілер аны сизін алғаннар. Хан Тигір ол пӱтпеен ниме, ол хаҷан даа пар полған ниме. Аннаңар хаҷан даа пар ниме дее мӧгінің, мӧгі дее пу, мӧгі хойнында тіпче, я. Нинҷе чуртастар пар, нинҷе цивилизациялар, нинҷе вот піс позыбысты сағынчабыс, кізілерді сағынчабыс, пӧзік цивилизация. Мин андағ сағыстарны нимес, конечно, мин пір саринаң кӱлкім килче. Сынында піс алығзыбыс, сынап чоохтаза. Кізілер ол алығ нимелер. А піс позыбысты сағынчабыс, піс хыйғазыбыс. Ну, анзы, ам, пасха чоохтар, пасха кӧріглерде ноға піс алығзыбыс. Ам нинҷе чуртас пар. Кӧріңер, пу чуртас, кізі чуртазы. Ал полалар тустың парчатхан сині, орыстап чоохтаза, линейное время, я. Ал полалар, пу полар тус алтындағызы, а ӱстӱндегізі, ну, хада пір саңай полчатхан тус, мынзы линейное время, я. Изере парчатхан тус, иди тіпче, линейное время. Ам изере парчатхан тус аразында кӧріңер. Пу кизек аразында, ада полалар, мындағ кічіҷек, мындағ кічіҷек кизек аразында кізі чуртазы полып парған. Я, ну, галактикаларнаң хада прай ал полза, нинҷе. Ал полза 100, ортымах тіп, 100 миллиард кӱн чорығы хоостыра, 100 миллиардов световых лет иди ал полар. Кӱн чорығы хоостыра, кӱн чорығы нимес, кӱн чариның чорығы хоостыра, я, 100, я, ну, миллиард, пу чарых чорығын ал полыстыр, я. Аның аразында кізі полып парған. Чарир ба сағынарға, ол аразында чуртас прай полчатса, хайдағ-да тус аразында, и ол чуртастың полчаа пазох пар полар. Вот. Нинҷе хати чуртас хатылар, я. Нинҷе тус аразында. Хайдағ-да тус аразында чуртас полып парча. И изере парчатхан тусты мӧгі тус аразында кӧрзе, бесконечное количество времени, я. Аның аразында изере парып чуртас аймағы нинҷе-нинҷе хати полар. Тозылбас парбас иди полар. Нинҷе хати, пу Хан Тигір ол тозылбас парбас ниме. Идӧк тозылбас парбас хати кізі синінҷе, кізі синінліг оңдайлығ чуртас полча хатылар, идӧк кӧп хати хатылар. Аның тозылча чоғыл. Пірігіс оңдайлар киліс парарлар, я, пазох чуртас поларлар. Ол пір ниме. Аны сағынмаларға сидік пе? Аны сағынмаларға сидік нимес. Тың сидік нимес. Тібессім, ой че. Тың сидік нимес, мыны піліп аларға. Піліп аларға мыны сидік нимес. Аны сағыстаң на піліп аларға чарир. Піди одыра сағынмаларға піліп аларға чарир, я. Андар-мындар учух чӧрбин, я. Ракеталар чох. Піліп аларға чарир. Ам ікінҷі сурығ. А пістің анда пір саңай пу изере парчатхан тус хоостыра, кӧрчебіс, я, изере парча тус, я. И анда чуртастар. Чуртап, анаң ӧліп, я, чуртап, пазох ӧліп, я, чох полып, анаң пазох пол киліп, пазох чох полып, олар изере парчалар, я. Ам пістің пір саңай, пістің ағаа пір саңай кізінің ады, анзы уже ӧркілі. Пу оңдай, я. Анда идӧк тозылча парча чоғыл ол ниме, пістің ады ведь. Піс пір саңай Хан Тигірде тозылча парча чох. Ол толстый объём, орыстап чоохтаза, я, орында. Идӧк пір саңай нинҷе-нинҷе чуртастар пӱтче пар. Пір саңай пӱтче, кізінің ады пір саңай пӱдіп, кізі чіли, кізі синінге читіп, кізінің артых полып, сағыс хоостыра, я, андағ чуртастар идӧк тозылча парча чоғыл. Вот кӧріңер, пазох сағыс хоостыра піл поларға. Чар, кізінің ады пір саңай тӧреен чуртастар ӧсіп, я, хада полып, артых тее полча, идӧк тозылча чоғыл. Чуртастар Хан Тигірде тозылбас парбас ниме. Аннаңар, хаҷан піс Хан Тигірзер кӧрзебіс, НЛО-ларды кӧр салзабыс, піреелер киртінминчелер ол нимеге, ол нимеге санапчалар, ол чӧй нимелер, я. А хайдағ кізі, пілістіг кізі пілче, ол пістің артых чуртас синніг нимелер ӧс полғаннар, я, ну, технологиянаң чӧрчелер. Я, олар пістің артыхтар, я. Мин сағынчам, олар пістің хырибыстың мындағ даа хайда-да чуртапчалар, арса чир алтында. Полар даа. Мындағ тыыдығ вывод. Хан Тигірде чуртас аймағы тозылбас парбас ниме. Иледілер олар. И пілдістіг, вот, амғы кізіге, вот, ну, ам кӧріңер, школада кізі килче ӱгренерге, я, кӧрімге алза, биологияны ӱгренерге, я. Кізі аны пілзе, орта пілзе, Хан Тигірде чуртас аймағы толдыра, ол орта піліске одырза, аның сағызы піди одырынча. О, істес кӧрче, Хан Тигірдегі чуртастар аймахтарын хайдағ ниме полар. Ну, пілдістіг, пурнада ӱгреніп аларға кирек полар чирдегі чуртас аймахтарын, я, а чирде чуртас аймағы хайдағ, я. Палыхтар, аңнар, анда ӧзімнер хайдағ даа, кізілер полза анда, я. Вот. Анаң, ну, чирде сала-сула хайди-да піс ӱгреніп алдыбыс, хайди-да пілчебіс, я. А Хан Тигірде андағ аймахтар нинҷе? О, мынзы уже хынығ полар, я. Учух кӧрче андар-мындар, я. Технологиялар ит алып, о, хайди тіпчелер, табахтар, иди тим тадарнаң, табахтарнаң учух чӧрерге, тарелкалар чізе. Табахтарнаң андар-мындар учух чӧрерге, я, чылтыстар че. Мына пу Сын Піліс, Хан Тигірдеңер Сын Піліс, пазох чоохтапчам, тігі оңдайнаң Хан Тигірде чуртас аймағы толдыра кізідең артых андағ пӧзік сағыстығ и казахтығ гуманоидтер, хайди тіпчелер, идӧк толдыралар. Тоозылча чоғыл оларның. Тоозылбас, парбас. Хан Тигір чуртастың, Хан Тигірде чуртас аймағы тоозылбас, парбас. Че, сірернең хада полған Сибдей Том.